Emiliano vai! Emiliana fermati! Emiliana! Antonia! Andiamo da Antonio. Antonio! Che stai facendo Antonio Palmiello? Stanno i guaglioni. Tutti donne, c'è scritto tutti donne. Basta, non c'è. Tanto, cucito capello. Ma stanno pesate come tutta a mano. Mi si si da là. Ci va, va.